Diskutiron ang mga programa, proyekto asin mga plano kang lokal na gobyerno. Isihon ang may kamanundangan mga impormasyong manugod sa syudad ng Naga. Maging parte kang solusyon, ipag-orgulyo ang pagiging Nagenyo. Kaibahan ang pag-irima sa Public Information Office kang LGU Naga. Risa Santos asin Jason Lola. Tuyong aldaw na Sabado, alas 8 ng aga, sarabay niyatong mamoton na ang Maray na Naga. Hulyo 25 aldaw nin Sabado, dagos po kamo sa programang Pirminyatong Pigmamaawot, ang Marhay na Naga. Ako po si Riza Mostarsan. Ako ang mga tugang si Jason Nyola. Kaibanan mi po ang Pamayokan City Agriculture Office, si City Agriculturist Ernest Jap Asense. Maray na Naga po, Ma'am Riza and Sir Jason. Welcome po sa mong mini hacienda. Digdi sa Urban Demo Site and Training Center sa Barangay Balatas. Nasa tungod po kita kan Balatas National High School. Iniyo ang lugar na kinokondisiran mi permikan mga trainings pag-abot sa agricultural development. Pero po ang Balatas, ang Agri-Demo Site kang City Agriculture? Pag-abot po sa demo sites, ang aktual na pinapadalagan kan lokal na gobyerno, malawag pong duwa. So, yaon po yan digdi, ini ang inot, ang itong haluitan ng demo site sa City Nursery sa Barangay Carolina. Ito po nababanga man sa duwa. Itong farm machineries and post-harvest services, kung nasa ng mga serbisyo pang makinarya post-harvest, pag naani na, pwede kitang mamulino, pwede kitang paalang kan sa tong mga paroy. Itong sarong balyo, si kaduang parte kadto, si sa crop section, kung saan igwa kita ning mga greenhouses, vermicomposting facility, yaon man duman ng storage or warehouse kan mga abonong ipinapautang ta sa sari, igwa kita ning food processing facility, sarong shared service facility na halik sa Department of Trade and Industry. Gurano kadakula, Sir Jap, ang naitatabang kaining demo site pag-abot po sa pagbariwas kan food security? Ang purpose po ng mga demo site, pagtulod o pagtaoning pruweba, lalong-lalo na duman sa mga to see is to believe na tao na nag-aaser ining mga teknolohiya sa agrikultura. Pag-abot sa makinarya, may hiling na iniyo makakasalbar ning oras sa aktual na labor na ikukumparata kung tao ang mapadalagan or farm worker. So, iniyo pasiring duman sa pagpalangkaw kan kita kan mga paraoma sa paagi kan makabagong teknolohiya na mapalangkaw kan ani saka mapababa kan gastos na marisulta sa maray na kalidad kan sa itong mga produkto agrikultural na marisulta sa maray o paborableng presyo. Daling pagtaram, talagang pigbubusol kan lokal na gobyerno kan syudad ng Naga, itong mga epektibong mga programa na talagang pigsusustain, tanganing siguro mautob itong katuyuhan na food security, iba pang mga benepisyo na kukuha sa agrikultura. Tama po, Sir Jason. Food security income security. Food security pag-abot sa satong mga konsumidores, igwaning kakanon sa lamesa ini masustansya dapat, may nutritional value. And pag-abot po sa paraumata, mga parasira, secured manan sa indang kita para magdagos-dagos inda sa pag-uma o sa pagsisira bilang kabuhayan. Kung mahihiling kan sa tuyang mga paraan tabay, digdi sa Agri-Demo Site, bako lang digdi ginigibo si training kang mga tao. But nahihiling ta si mga produkto na pigtatanom ninda. Yaon digdi igwang mga igwang talong, igwang sili, igwang lettuce. And I remember nag-harvest na ning pirang beses digdi ning lettuce na ipabakal na sa mga taga-Naga. Tama po. Iniyo sarong proof of concept na ang arog kaning setup maski containerized or nasa urban
level na kita ng pagtanom, pwede pa rin magkita. Dagdag duman sa food security ng intention ta na may kakanon piripirmi, may supply ng kakanon. Pero sa arog po kaning setup, tigre-recognize ta itong 17 barangay, non-agricultural barangays ta ang sa tuyang area na lang for agriculture nasa laog na lang po ning around 3,000 hectares. So ang actual ta pong ginagamit for production kang mais paroy sa kagulay nalaog na sana po sa 19%. So paglaog po dyan sa realidad na yan, as in si mga challenges ka na inaatubang kan sektor, igwa kitang pambalanse na maski mayo ning mahiwas na daga, posible pa din mag-iboning o magtanom ning kakanon. Arog na arog po kaniyo ang pagpapahiling tadigdi sa urban agri-demo site. So magiging threat ba, Sir Japs, itong pagiging highly urbanized city if ever ma-realize ini this coming November 2 sa plebiscite? Oo. Halimbawa, maging highly urbanized city na ang Naga, may ano ba ini? Magiging angat ba ini sa agrikultura? Dati pa man po challenge na sa to ang land conversion. Pero igwa kita ning mga lay o mga batas na i-implementar na nagko-control o nagre-regulate sa pag-convert kan mga daga, lalong-lalo na haling agricultural pasiring sa ibang purpose, arong ning commercial o residential. Totoo po ang pagiging sarong highly urbanized city, mabusol o matulod sa mga negosyo na mag-invest lalo digdi. Dahil igwaning oportunidad. Asin ang tao pasiring sa syudad dahil yaon nga ni digdi ang negosyo asin trabaho. Iyan ang makausa ning land conversion. Pero kung igwa po kita ning makusog asin stable na political will ng sa tuyang alkalde na bago pa po kita naging nadeklarang HUC, igwana ning nasabi si Mayor Lenny na kokontrolon niya ang land conversion. Nagtutubod po kita duman sa statement na to dahil aramta ang paggobernar ni Mayor. Talaga napapautob po yan ang mga sinasabi niya. May kumpiyansa po kita na masusunod ito. Lalong-lalo na kung si Mangalay, si nakasuratan ng comprehensive land use plan, mastik po sa nakita duman para pareho ang importansya na itatao sa pag-asenso kan syudad pagmantener kan progreso kan mga parauma. Tigdi ka sa pagiging HUC kang syudad ni Naga. Nagtutubod ako na bako man lang inaapod ng gray development itong mga structures, pagpatindog ng mga buildings. Kung di ko man inaapod na green. Yes po. Ano an sa to yung atake o kaya estratehiya nga ni maibusol tani despite kan mga nakapalibot sa to na nagbuburotuan ng mga buildings, pero nasabi ta ba ka sa bago sustainable dapat and effective ini yung sa to yung programa sa agrikultura. Kasabay po garo kan pagtugdo kan mga buildings, parte kan pagiging HUC ta. Iyo man ang pagmantener kan pagpakusog kan i-establisher tang agri-ecotourism circuit. Ining agri-ecotourism circuit, nasa proseso na po kami ng pag-urulay na Sir Ruel Oliver kan Investment and Tourism Promotion Office. So nasa proseso po kami ngunyan kan create kan package, nasa scanning ang team niya. Kami man sa City Agriculture Office pagpreparar kan mga parauma sa magiging package kang agri-ecotourism. So ini pong agri-ecotourism, linyang maray, aligned na maray duman sa Vision 1, itong thriving and inclusive economy. So ang thriving and inclusive economy may apat na components: si higher income, better tourism, more investments, and higher job generation.
So ang direksyon kang agri-ecotourism bako sa mga parauma, kundi ang kaipuhan ta dyan para ma-maximize ta better transportation, igwa kita ning mga facilities for tourists, as in preparado an sa tong mga parauma for this. Tang agri-ecotourism da isa na ma-focus duman sa panahon na nagaani, kundi kung off-peak igwang mabisita sa umamo arog kang cut flower farms ta sa Pacol, maski mayo pang harvest pero yaon ang mga burak, may mga nagpapalitrato na. So yan po ang pwede tang mga ma-maximize itong pigibotang Flores de Octubre ni Councilor Toto Jokno. Sa dako lang magayon po tong puon para sabihon na may potential ang agri-ecotourism sa Naga. Okay, agri-ecotourism projects. Oo. Ano ang magiging role kang City Agriculture Office? Aron tabaga na siyempre may bagong programa, dapat itong mga paraumata, may mga skills na pigisabi knowledgeable sila ka mga bagay-bagay para maibusol ini yung programang ini. Ang saro sa mga pwedeng role kan farmers ta asin kang opisina, iyo po ang mga parauma bilang tour guide, producer ning food processing, itong mga value adding activity sa mga gulay for example. Ongoing naman tong chili oil ta, pero akol pa po kitang pwedeng i-develop na produkto na ma-complement sa magiging demand kan mga turista pag-abot kang agri-ecotourism. Pag-abot po sa mga kakanan, stable na kita dyan sa Upper Barangay, sa Highlands. Igwa na kita mga coffee shops, igwa na kita ning mga restaurants. Pero pag-abot po duman sa mga destinations, iyo yan ang ipipreparar ta for that purpose. And ang City Agriculture Office, pipiliun ta si targeted duman sa Vision 1 sa Fitch Lines 2028. Iyo po ito ang iibata duman sa opportunity na makatraining, asin makakuaning non-farm income, dagdag sa indang pag-uuma. Paano tapig susukol, Sir Japs, kung nagiging effective itong program ta on urban gardening? Because we see urban gardening na thrive siya pag naging HUC ang Naga. But how do we evaluate kung ang mga residente sa Naga na gigibuin ng urban gardening? Okay. Ang model ta po kaya si walang gutom. Ang tinatarget ta po dyan si mga households o mga pamilya na igwaning kaso ng undernutrition at mga aki, especially preschool children. So, base sa datos kan City Population and Nutrition Office na Ma'am Joy Felix Macaraig, ito po ang tigukuanan tang basehan kung ari ng mga households ang kaipuhan tawan na ning attention and mag-practice ng urban gardening. Although bako man po gabos, pero igwa kita ning mga community gardens na nalalaog ta sa feeding ang produkto. So indirectly, nakikinabangan sa tong mga kaakian. Ang ultimate po na sukol kang urban gardening is consumption and its nutritional benefits. Tako nagtataranong sa nakita pero dayta man kinakakan. Taday taman suno. Halimbawa, nagparapatanom kami ng alugbati pero day man tigkakakan mga aki. Mayo po siyang sense. So, dyan po ang nahihiling tang value kang urban gardening. Bako sana si pagtimbang before and after, kundi si skill mismo, si life skill na kaya taman palan magkibuning kakanon with our skills, in urban gardening skills. And lastly, ang sukol po ng urban gardening, yaon duman sa bako sa ng kakayahan magbakal kang produkto, kundi igwa kita ning aspeto na resilient kita, lalong-lalo na sa mga panahon ng kalamidad, especially kang Christine po, halos tulong aldaw mayong naglaog na supply ng kakanon. May mga urban agri practitioners kita na nag-istorya kang nasa
kalangkawan ngayon ang baha, ang tubig, ang kinarakan mi ngayon si petsay na tinanomi sa containers. Even during pandemic, sir. Even during pandemic, itong plantito, plantita, bako lang pong ornamentals, kundi magagulay. Minsan nagbabararter na nga ni ang mga magkataraid harong eh. Pero how do we, paano to ba? Igo ba kitang plano na, let's say, to inspect, maybe, kasi maski ba ko itong mga presidente na ang mga aki undernourished, igwang mga residente na, let's say, mga above average ang income, pero gusto ninda na magkaigwa din sinda ning garden sa indang harong. So, igo ba kitang plan, like, to educate them on how to plant crops ngaya properly, aron kaiyan? Actually, ongoing po ang mga trainings and igwaman kitang tig-release ng Urban Garden Manual last year. Bako man lang po to duman sa mga targeted, kundi it's for all. Ini mga subdivisions na mayo kitang gayong access, may access in the online and readily available po ang educational materials. And ang seedlings po, nagtatao kita kasi nagbebenta. Kasi medyo may kakayanan magbakal at 5 pesos, bebenta po kita ng seedlings. Para dahil na magkaigwaning issue duman sa si seeds ngayang tinaonin do dahil nagtutubo. Tayo tataomi po, tubo na. Ang usual po kayong ginigibo pag dahil patubo ang seeds, pag naghahagad sa office, sa drawer tiglalaag. Sabi ko dahil nagtutubo ang seeds sa drawer, mayo dyan daga. Saka nalilingaw man sinda. So, yun po yan. Tigtuyo mi na seedlings, mayo man malagayan sa drawer. At least Tama may naman. pressure na diretso si Nasa likod mi po, Nasa likod mi ang mga kung mahihiling kan sa tuyang mga paraan tabay, nasa likod mi ang kadakol na seedlings, digdi sa demo site. You said about manual and nag-release po ang City Agriculture Office ning another babasahon. Iyo po ini ang istorya nin pagtanom asin pagtalubo ni Ani. Can you tell us about this book, Sir Jap? Sige po. Ini pong librong ini, tig-launch, parte kan pag-launch kang Agri-Kaakian Project kan July 16. So, tamang-tama na July dahil Nutrition Month po nga yan. Kaibanan ta po ang nagkakapirang agencies, ang department CPNO ni Ma'am Joy, ang EduCare ni Ma'am Jo, around 30 students, 30 learners ang nag-attend po kadto, mga 4 years old na aki. And then nakaibaan ta si City Youth Mayor Isaiah Namoro. Siya si nag-istorya. Animated na pag-istorya kaning istorya ni Ani. So ini pong librong ini ang intention kani is to hit 2 birds with 1 stone. First is food security. Ang food security po is a generational issue. Dahil pag abot kang panahon, kung mayo kitang naipapasang knowledge sa mga kaakian, mayo sindang pagkaaram, dahil kita pwede mag-asa na may food security kita. Sarong halimbawa, sa mga aki na tighapot ko, sa niya ako, tara tao magtanom, nagkururao sinda, ako, excited sinda. Paghapot ko, ano nang mga tinanom nindo? Si sarong aking babae nagkurahaw, biskwit. Sabi ko, kung biskwit ang tinanom mo, mas matibay ka niya ako sa mo. Tukduan mo kung magtanong ganyan biskwit. Pero, duman po sa istoryang ito, ang kakanon pala, minsan pag naputol ang appreciation or kaaraman ta, pwedeng ang pag-aram ta ang kakanon, iyon na yung mga process. Pero ang pinaghalian niya pong roots, ining mga tinanom, ang bagas hali sa paroy. So, ibabalik ta po sinda duman sa awareness. Although maating aktibidad ang pagtanom, tamay daga, pero yan po ang health. Diyan nakasalalay ang soil health, asinan sa itong mga kinukonsumo sa panguroal daw. Si sarop pa pong tigta-target na dyan, si pagkanood magbasa. Ang issue po pagangon yan, kang Educom, ang datos kang Educom, as old as mga grade 4 level or grade 4 students, they patataw magbasa. So, sarop po ning paagi, it's a bilingual book, Bicol and English. May mother tongue, may English. And
Ining istorya nin pagtanom asin pagtalubo ni ani, it's a show of talents as well kan sa tong mga kaibanan sa City Agriculture Office. Si Ray Ubaldo ang illustrator ta, asin ang author kani si Edlin, si sarong teacher ta by profession na coordinator tangon yan sa ICAPC. So it's a show of talents, and ang pinakamensahe po kani yung librong ini, kan nagtanom si ani, siya ang nagtalubo. Oh. From within, dahil From may within. nanuudan siyang skill. Nice. Sabi ko kasubago, sabi mo pala kasubago, although maati ang pagtatanom dahil gamit ang daga, pero may nagsasabi kasi na na ang iba nga piga-expose talaga ang mga aki at the early age sa tanom to enhance their immunity, 'di ba? So parang in a way baka makatabang din sa inda yon na, 'di ba, na mapakusog din yung immune system ninda. Tama po. Bako man po kaya gabos na microorganisms, nagkakausaning helang. There are good microorganisms, and sa science ang datos ta kulang pa ang sarong buhay ning tao para mabisto gabos na microorganism. Billions, no? A lifetime is not enough to know all of them. And sabi mo ma'am na it promotes or it strengthens immunity. Totoo po yan. Lalong-lalo na ikumpara mo tong loom na aki. Araw ganini ani, nagpuon siya loom sa aircon dahil nasa saldangan. Sige lang ang cellphone. So, kan nagluwa siya, nagtanom siya, nasaldangan, nabistado niya ang mga tinanom bilang mga friends, katuod, duman siya nagtalubo. So, yun po yan itong sinasabi mo. May part 2 ba ini, Sir May Jeff? part 2 po yan. Pag-uurulayan ta po yan na Sir Jason. Ma'am Lisa. Iba po kaya nagluluwas na part 2 kay Sir Jason. Pero pag-ulayan na po yan. Yeah. Okay. Ngunyan, Sir Japs, ano sa imong na lang? Ano sa imong ining libro na ini, pwede ining halimbawa, si gusto man magbasa ng mga nasa elementary na public schools kasi nag-distribute ka mo kani sa educare centers. Pero what if si mga estudyante man niya sa ibang schools interested din na mabasa ining istorya ni Ani? Ang sunod mi po kaning activity, magkakaigwa ning training of trainers. Itong City Youth Officials ta, ipapasa ta ang package kang pag-training mga aki. Tas si mga aki kadto nakataranom ning upland kangkong. So iyo man ni ang ite-train ta sa CYO. Maistorya mo na, then container gardening demo. So pag-abot po duman sa mga elementary students, day pa po kaya ni approved ng DepEd. Okay. Ang gigibuon ta po is to make this available online para may access po gabos. Maski siguro igo po ning regulation ang DepEd na any material na gagamiton dapat may approval kang DepEd authorities or ano. So siguro by next month po online available na ini yung istorya ni Ani. Pero ang ngunya ng mga masurunod hanggang August, si CYO sa Educare sinda ang mapasa sa mga aki kan skill, kan life skill. Pwede magtabang Public Information Office pag-abot sa Pwede po online. pag-promote. Mag-promote ganun. Sige po, magad po kami tabang. Okay, thank you so much. Pasalamatan taman sinagbilog kay ining libro, no? Si Edlin Apin ang author, si Ray John Ubaldo ang artist, and then ang translator of course si Sir Japs, as in my consultant si Francesco Eras Lucas. Ayan, istorya nin pagtanom as in pagtalubo ni Ani. Okay, thank you very much, and Sir Japs. Thank you very much po, Salamaton. Ma'am Riza and Sir Jason. Okay? Okay, sige. So, paaram na po kami hasta sa masunod pong Sabado. Ibanan po giraraindo kami ni Jason Nyola. Ako po si Riza Mustar Santos. As in, salamat po sa indong pag-antabay. Hasta po sa masunod na Sabado. Digdi lang po sa programang Pirminyatong Pigmamaabot an Marahay na naga.
Diskutiron ang mga programa, proyekto asin mga plano kang lokal na gobyerno. Isihon ang may kamanundangan mga impormasyong manugod sa syudad ng Naga. Maging parte kang solusyon, ipag-orgulyo ang pagiging Nagenyo. Kaibahan ang pag-irima sa Public Information Office kang LGU Naga. Risa Santos asin Jason Lola. Tuyong aldaw na Sabado, alas 8 ng aga, sarabay niya tong mamoton na ang Maray na Naga.